Kenapa dia berhari raya hari itu? Karena dia telah menang melawan hawa nafsunya selama 1 bulan. Itulah yang punya hari raya Id itu, Pak. Selain daripada itu menumbak nanti ada itunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين أما بعد. Bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Malam ini, bulan ini juga Allah telah banyak memberi kita kesehatan, kesempatan, lebih-lebih nikmat iman dan Islam. Kita datang ke masjid raya ini pasti karena iman. Apalagi malam niko, malam agak kujok. Ya sunnah kalaulah sampai malam kujok, banyak orang yang kena virus corona. Ibu, alhamdulillah ibu-ibu di Pekan Tebih ini aman dari virus corona. Talunya banyak ibu-ibu daripada bapak-bapak. Alhamdulillah. Berselawat kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilafzin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dengan banyak, dengan selalunya kita bersalawat kepada Nabi kita, mau kita mengikuti petunjuk Nabi kita ini, mudah-mudahan di yaumil mahsyar nanti kita mendapatkan syafaatnya. Amin. Bapak-bapak besar tak kami sebut gelarnya, kecil tak kami sebutkan namanya. Mudah-mudahan pada malam hari yang sangat mulia ini kita semuanya senantiasa dalam kemuliaan dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ketika menjelang datang Ramadan, lain orang yang meninggal seminggu menjelang masuk Ramadan, kata orang kasihanlah acik kau, kasihanlah uak kau, kasihanlah apa kau. Dokek tibu Ramadan lah meninggal. Yang kata orang yang berjumpa Ramadan senang hatinya, alhamdulillah awak berjumpa dengan bulan Ramadan. Aku senang karena bulan itu adalah bulan banyak pecel lontong. Ibu, banyak anyang, banyak lauk, banyak es tobu. Sehingga datang Ramadan banyak orang yang senang hati. Ada pula orang yang senang hati karena bulan Ramadan ini banyak keistimewaan. Dia paham Ramadan itu dengan ilmunya. Sampai-sampai Nabi dalam hadis menyebutkan, kalau seandainya kalian tahu, itu Nabi menyebutnya, bu, kalau seandainya kalian mengetahui
Apa yang terdapat dalam bulan Ramadan? Apa keistimewaan yang terdapat dalam bulan Ramadan? Pasti kata Nabi. Wah, ikut lain ke Pak? Pasti kata Nabi, kalian akan minta 11 bulan yang ada ini seperti bulan Ramadan. Tapi kadang-kadang di antara awak yang inok tahu Pak. Golak wang, golak awak, sonang wang, sonang awak, puasu wang, puasu awak. Apa buktinya Ustaz? Kalau awak tahu keutamaan Ramadan, pastilah malam-malam terakhir ini masjid akan full. Apa itu Ustaz? Karena 10 malam terakhir manusia akan dijauhkan oleh Allah dari api neraka. Tapi kadang-kadang sebahagian ibu-ibu malah banyak mencari api. Mengapa Ustaz? Muek kui loyang, muek kui godang. Tapi alhamdulillah salut aku tengok ibu-ibu di siko habis takut dengan api. Apa buktinya? Malam itu banyak datang ibu-ibu yang ini takut dengan api. Apa-apa malam itu wajib apa-apa. Entah memang apa-apa ke di siko iko ada jumlahnya atau memang banyak ibu-ibu janu di siko. Bu, mana yang betul Bu? Iko ada apa-apanya atau memang ino lain apa-apa di siko dah? Tapi biasanya kalau banyak ibu-ibu pastilah banyak apa-apa. Mana? Mudah-mudahan suami-suami awak, saudara-saudara awak, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah beri kita semua dalam hidayahnya. Amin. Yang ini mau datang, bawa ia datang. Kalau walau dia sampai Ramadan iko, mudah-mudahan Ramadan besok datang yo. Ramadan iko ini ia datang, mudah-mudahan Ramadan besok datang. Ramadan besok ini ia datang, bawa lah ya poin sudah. Kamu guna idik banyak-banyak mek dosa ni Pak. Bu, tapi ternyata ada orang yang berjumpa Ramadan. Tak semua orang beruntung Pak. Tak semua orang mendapatkan berkah Ramadan ini. Tak semua orang mendapatkan ampunan. Nabi 14 abad yang lalu menyebutkan man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan penuh perhitungan, penuh ilmu, Allah akan ampuni dosanya yang masa lalu. Tapi tak semua orang dapat ampunan Allah. Ada yang berjumpa Ramadan tapi ternyata dia celaka. Apa celaku? Malaikat berjibril. Suatu hari Nabi naik di atas mimbar. Rasulullah mengucapkan amin 3 kali. Ya Rasulullah, kau ucapkan amin 3 kali. Kenapa ya Rasulullah? Tadi malaikat Jibril menyeru kepadaku. Apa kata malaikat Jibril? Ya Allah, celakalah orang yang diberikan kesempatan berjumpa dengan bulan suci Ramadan, tapi setelah Ramadan berlalu maka dia tak mendapatkan ampunan. Maka Nabi menyebutkan amin. Malaikat Jibril berdoa, pasti Allah kabulkan, karena doa malaikat ino sama dengan doa awak debu. Kenapa begitu Pak Ustaz? Malaikat ino lain pakai dosu dah, ino nak etong tanah dah, ino nak baju air ayu dah. Malaikat Allah puji dalam Al-Quran. Apa bunyi puji Allah dalam Al-Quran kepada malaikat? Wa yasulullah, mereka tak pernah durhaka kepada kami. Malaikat Allah patuh. Lalu yang mendoakan siapa? Baginda Rasulullah SAW.
wasallam, kekasih Allah Subhanahu wa taala, iko pasti Allah kabulkan doa. Ya Allah, celakalah orang yang berjumpa dengan bulan suci Ramadan tapi setelah Ramadan berlalu maka tak dia dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa jauhnya ustaz, dia awak dapat ampunan Allah itu pak, maka kajukanlah Ramadan, isilah Ramadan itu dengan ilmu. Jangan puasa orang, puasa awak. Salat tarawih orang, salat tarawih awak. Tapi penuh dengan ilmu. Kadang-kadang apa? Awak kau kalau ditanya, abang puasa banyak cok? Awak nak hati dia. So, ia puasa banyak. Tapi kadang-kadang ino pakai salat. Tiba kau juru pak. Lain hadis Nabi yang menyebutkan man qama Ramadan, barang siapa yang qama Ramadan ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang qama Ramadan itu artinya qiyamul lail, tobat mengajukan solat sunat tarawih, solat witir, memperbanyak qiyamul lail. Maka orang yang berdiri qoma, maka ia akan mendapatkan ampunan Allah. Setengah kawan laya yang qoma, habis dia tidur qoma di rumah. Apa dia qoma di rumah? Ternyata salah makan, salah minum. Ya bu ya, memangnya awak lah buku kok lain awak tahan ya ustaz? Lain. Ikolah wang naimo banyak tolok tahan pak. Kalau makan bunyi besok umpamanya datang waktu imsak, banyak wang tolok tahan makan. Minum tolok ustaz? Tolok. Iko setelah sebelum berbuku. Biar tolok tahan lah. Tolok. Menyapa wah tolok tahan lah. Sebahagian tolok, sebahagian minum. Ibu. Kadang-kadang sebahagian ibu dia tinggal ada rumah saya. Kemana mama? Omak nak kau menjailin kuih untuk rumah kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain cik punya kuih na cik? Lain. Nak mau muat apa cik? Betak ngo. Nak mau muat gulai daging punya aku cik. Cik apa buat buku muat yang nak kau pecel pada naknya. Kadang-kadang ini lama dah. Menjailin kuih cik tu kadang mau heweh-heweh. Pek kobah dia lah. Siapa cik? Sahur kau dah godang dah tapi faham. Kau godang sahur dah tapi faham. Itu nasihat tu. Pakai isyarat tangan ni paknya menyebut poi uak lah godang ni no. Lepas tu acing semolah kau siapa nak poi? Apa maknanya siapa yang memueknya? Sejak kau menjailan kuih, baliklah kau mau menjailan kuih ni tak boleh mau untuk dia orang melengah puasa katanya. Menyepah orang disabit melengah puasa. Allahu Akbar. Sehingga Nabi menyebutkan berapa banyak orang yang berpuasa tapi dari puasanya hanyalah mendapatkan haus dan lapar saja. Apa yang nak ditahan? Hal-hal yang merusak puasa awak harus awak tahan pak. Apa contohnya? Yang awak ada puasa kalau mau nak minta. Jangan banyak ni bagaimana rumah lah, bunuh lah kau, ayah kau puasa. Ikolah yang baru nak minta. Alasan puasa yang disalahkan lah.
Jadi apa maknanya Ustaz? Kalau kita tahan makan, tahan marah. Kalau minum kita juga tahan juga mata kita dari melihat yang tak baik, dari berbicara yang tak baik. Jangan sampai nilai-nilai puasa kita rusak. Iko yang perlu awak tahan sebelum berbuka. Lain pula yang harus ditahan setelah berbuka. Iko banyak uang elok tolok pak. Lain yang akan ditahan Ustaz lain. Apa tu Ustaz? Makan minum yang berlebih-lebihan. Mana dalil Ustaz? Al-Quran. Apa bunyi ayatnya? Kulu washrabu fil ardi halalan tayyib, kata Allah. Makan dan minumlah apa yang ada di bumi, halal lagi baik. Oh, tak tanggung-tanggung Allah menyebutnya halal baik lagi. Karena tidak semua makan halal baik pak. Berbuah kacang halal tak bu? Halal. Berbuah kacang basi elok tak? Elok. Allah menyuruh awak halal elok pula ni. Es tabu halal tak bu? Halal. Es tabu basi elok tak? Elok. Halal lagi baik, kata Allah. Wala tusrifu, dan janganlah kalian berlebih-lebihan. Ino diagi di Tuhan awak melobih-lobih untuk makan minum kono. Iko mantang-mantang berpuasa dapat haji istabu. Tamah lena. Ini boy ke pasar Ramadan, boleh yang boleh goreng pisang, boleh ya lotek, boleh goreng segini Allah wak boleh di pasar Ramadan tu. Sampai ke wak lo jual tu kalau dijual wak boleh. Tibu mereka kena ayi dua boleh. Kena pula anyang sepukul lawak na tolok le dah. Ke mana poi makan makanan yang banyak wak boleh tu campak besok pagi ke belakang rumah. Jadi Ramadan bukanlah tempat kita makan minum berlopeh-lopeh ini. Tapi macam mana kita setelah berbuka puasa? Ada yang kita tahan lepak. Apa yang harus kita tahan? Makan minum yang berlebih-lebihan kau tadi. Jadi itu makanya Nabi kau mengajarkan kepada kita sepertiga untuk udara, sepertiga untuk makanan, sepertiga lain untuk air pak. Jadi jangan terbanyak minum, terbanyak makan beko. Akhirnya uang beko poi solat tarawih awak koma di rumah. Kenapa koma di rumah? Dek banyak makan, dek banyak minum. Kadang-kadang mukipih pula di depan pintu hong. Allah Tuhan. Melopeh waktu puasa saya kok. Boy ku lewat dia aku nak ke masjid langkah malah ya. Lagaulah menangguk apa? Menangguk kami ya. Menyonak. Kenapa? Karena terlalu banyak makan. Itu makanya pak, kalau awak lah banyak makan, boek badan awak, tidur pun pade onak awak. Kenapa? Karena poi awak terlalu konyang. Makanya tuan-tuan guru, tuan-tuan khalifah gitu mengajarkan ino boleh makan banyak pade. Kenapa? Takut malih buamal ibadah. Makanya tuan-tuan guru kita ino banyak makan, ino banyak minum, makan-makan bedah ino boleh dah. Bukan dari itu dah. Mengamalkan sunnah Nabi awak mengajarkan 14 abad yang lalu. Apa kata Nabi? Tiadalah suatu hal, tiadalah suatu tempat, tiadalah suatu bejana yang paling dibenci oleh Allah melainkan perut anak Adam ini yang diisi dengan makan minum terlalu berlebih-lebihan. Pak ya, makanya awak banyak koma di rumah malam kau, terlalu banyak minum air es tobu, banyak makan pecal. Berarti nak boleh makan pecal dah Ustaz? Boleh. Tapi kata Nabi, macam mana standar kita makan minum kau sekedar untuk menogakkan tulang punggung awak.
Jadi jangan wak suatu macam lauk wak buat leh sehingga ke poniang nak dipilih dah mana nak dipilih hono lauknya. Sudahnya besok dipilih untuk setempat campak ke belakang rumah. Seharusnya Ramadan ni banyak pengeluaran dah pak. Iko Ramadan kok ino kocik-kocik pengeluaran dah. Padahal awak ni pakai makan dah. Tapi pengeluaran ni tanggung no tu duit dah. Sehingga lakinya pun dah pakai pasu menjadi duit dah. Oi bang menjadi duit bang. Kau mah nak dicat, baju ayu nak dibowling. Wah. Padahal Idul Fitri bukanlah untuk ummahnya yang dicat. Idul Fitri bukanlah orang yang meninggalkan solat malam karena membuat kuih loyang, kuih godang. Idul Fitri bukan pula untuk orang yang baju-bajunya serba rancak baru. Elok. Tapi siapa yang punya Idul Fitri itu? Mereka yang qiyamul lail, tegak dilawannya hawa nafsunya, dijagunya seleonya, ditahannya makan minum yang berlebih-lebihan. Mereka datang ke masjid berjamaah, ditahannya itu semua. Maka 30 hari mereka berperang dengan syahwat mereka. Maka datanglah suatu hari raya, namanya hari raya Idul Fitri. Mereka kembali kepada kesucian. Mereka menang. Menang dari mana? Dari perang besar. Apa itu? Melawan hawa nafsunya. Maka itulah orang hari itu berlebaran. Kenapa dia berhari raya hari itu? Karena dia telah menang melawan hawa nafsunya selama 1 bulan. Itulah yang punya hari raya Id itu pak. Selain daripada itu menumbang dia itu yo. Menolak khotibnya menangis. Padahal Al-Quran dulu marah dulu lacunya. Inyo ni pada menangis jangan lepas dari ayu tu. Golak kiki-kiki dah punakan digolaknya. Tadarus Qurannya cuma 2 lembar. Sedekahnya cuma 10.000. Dah punan digolaknya saya itu. Padahal dia tak puasa. Banyak puasa Ramadan yang tinggal. Kenapa? Karena terlalu dipaksa oleh rumah untuk menjadi duit. Jadi rumah yang elok yang mana ustaz? Yang menyuruh suaminya untuk di rumah untuk beribadah. Kalau abang nak berkoju babang sekedarnya samyang lah bang. Jangan sampai batal puasa bang ya bang. Jangan isteri ikut awak banyak nak kada boleh kalau ini tamah potong lalu balik jombek gelan. Kalau bela mana erayu gitu. Ya. Semua bulan awak lagi ni Tuhan untuk beribadah apa? Menjaya tong dunia ko luangkanlah sebulan. Tapi kalau tolak laki awak umpamanya berkojo ko ino sak puasanya. Mantap. Mengapa dah? Tapi biasanya setiap orang berkojo ko kan pernah bertahan puasanya. Boleh jauh kami kan anak-anak berpuasa pak. Idik kami ko lah payah disalahnya idik. Bu, jadi awak takut awak doa malaikat tadi. Apa doa malaikat ni? Celakalah orang yang berjumpa dengan Ramadan, tapi setelah Ramadan dia jumpai, dia tidak keluar dari dosanya. Jadi dosa awak keluar. Kenapa? Karena awak kojukan Ramadan dengan elok. Ya bu ya. Walaupun Ramadan kau mungkin elok lama lah dah. Mudah-mudahan apa awak terapkan pula untuk Ramadan besok. Gagal Ramadan ni kau masuk pula besok Ramadan yang akan datang. Kau yang pertama. Yang terakhir, karena malam kau disobui 4 protokol awak tadi sekaligus memperingati nuzul Quran. Jadi masalah Quran, aku nak sobui sekoci, belajarlah awak Quran kau elok, bapa cawnya ustaz, bacanya elok, ditopek-topek kan, jangan awak malu belajar. Lelai istilahnya doa kami kau lah tu malu dia belajar Quran no. Makanya Islam mengajarkan kita menuntut ilmu itu dari buayan sampai liang lahat. Jangan sampai awak salah memacu.
Iko akan merubah makna Pak. Atau barangkali salah umpamanya panjang pendeknya, iko pun akan merubah makna. Contoh sama Pak, menyebut amin sama lah panjang pendek mat. Ada kebiasaan awak ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Panjang A-nya. Itu kalau A-nya panjang lebih daripada dua, itu maknanya tempat yang dituju. Yang seharusnya artinya perkenankanlah. Itu mau panjang pendeknya nak topek Pak. Apalagi kalau waktu ka pula hurufnya Qul huwallahu ahad. Qul yang seharusnya huruf Qa, wa huruf Qaf. Qul akala yakulun itu makan bahasa Arabnya. Jadi kalau awak buat Qul huwallahu ahad, artinya makanlah olehmu Muhammad bahwa Allah itu satu. Itu maknanya. Suruh makan yang seharusnya Qul, katakanlah. Bau. Lain pula potong Pak, sebagian aku orang di suatu masjid menukar kalimat sukoci yang ditukar ya. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Itu kojik di belakang. Ya Allah. Apa makna itu Ustaz? Allah menyediakan surga seluas langit dan bumi, dan surga seluas langit dan bumi itu disediakan Allah untuk orang-orang kafir. Yang seharusnya uiddat lil muttaqin diubahnya menjadi uiddat lil kafirin. Nauzubillah. Itu tu maknanya. Jadi jangan main-main. Jadi belajar awak berapa jauhnya. Setelah belajar macam mana pula Ustaz? Yang harus awak pelajari dari Al-Quran itu memahami maknanya. Apa betul Ustaz? Quran itu bisa jadi pedoman. Dia Quran itu bisa jadi pedoman di dalam kehidupan kita. Kalau ino awak bisa nak mempedomaninya dah. Kenapa betul Ustaz? Karena awak ino tahu mana ayat melarang, mana ayat menyuruh. Contoh masalah jilbab. Julurkanlah hijab kalian sampai ke dada, kata Allah di dalam Al-Quran surah An-Nur. Di dalam surah Al-Ahzab Allah menyebutkan julurkanlah hijab kalian sampai ke seluruh tubuh, sampai ke lutut. Datang nak kata TV, nak kata model kinin, jilbab kena dijuluakan ledah, dipasang ikut kemai, ikut dibalikkan pula kemai, ikut dibalikkan pula ke belakang, ikut disindak pula kemai. Kenapa kilan berjilbab lagang itu ikut mengetret lepirang kinin Ustaz? Mana pedoman kilan tu TV? Astagfirullah. Padahal awak tahu salah satu yang akan ditanya besok di dalam kubur adalah Quran. Bahkan Quran ikut imam. Imam apa makna imam? Sama dengan imam buat tadi Pak. Kalau imam rukuk, awak rukuk. Kalau imam i'tidal, awak i'tidal. Apabila imam sujud, awak pun sujud. Itu nama imam. Jadi kalau Quran menyuruh ibu-ibu julurkan hijab sampai ke dadu, maka dijulurkanlah ujung jelawai jilbab awak kau sampai ke dadu. Jangan dibalik-balik lah ke datu boleh. Kata namanya bau Quran tu jadi pedoman. Padahal awak tahu tu kalau lah muantar awak meninggal nak. Lah dikubumikan lah jenazah ke lah, orang pun duduk di atas kuburan. Orang pun menyebut hai fulan si fulan. Apabila datang dua malaikat kepada engkau, janganlah engkau takut, dia adalah makhluk Allah. Katakanlah bahwa Allah itu adalah Tuhan aku, bahwa Nabi Muhammad itu adalah Nabi aku, bahwa Al-Quran itu adalah imam aku. Kalau sikap pakai betul lah Pak.
Pakai tak bu? Pakai. Aku tak maknanya tu ustaz, dia orang yang ada menghantar jenazah itu mengerti, tahu kalau ia besok akan ditanya tentang Al-Quran, siapa Imam Abak? Imam aku tipi nak ikut ke Quran. Wak baca pula lah Al-Quran, surah An-Nur lah. Apabila kalian masuk ke rumah saudara kalian, maka janganlah kalian nyelonong sambil kata Quran, minta izinlah dan ucapkanlah salam. Beko tu ajaknya koyo. Berarti kalau masuk ke bawah minta izin dan mengucapkan salam. Ikut tu ajaknya. Ikut maknanya perlu awak belajar, awak baca makna Al-Quran. Yang paling elok yo pak le, dek kini dunia canggih, awak bali Al-Quran yang lain tafsirnya. Awak baca artinya. Janganlah kalian masuk ke rumah saudara kalian sebelum minta izin dan mengucapkan salam. Betul jajaknya. Ikut nak masuk ke rumah haji dia elok ni sejapuk masuk ke rumah awak tu. Lain pula nak mengucapkan salam masuk ke rumah. Aku lah mengucap salam lah ustaz, tapi lah sampai ke dapur awak ucap salam. Itu dia bu. Jadi Quran kau perlu awak pelajari pak. Kemudian dicobut lah, Quran macam mana caranya meminta utang, dijolehkan pula Al-Quran. Apabila kalian meminta utang kepada saudara kalian, maka apa kata Allah dalam Al-Quran, maka lihatlah uang yang di pintu utang ke tadin, apakah mereka lapang atau mereka sempit. Apabila mereka lapang, maka boleh minta utang. Apabila mereka sempit, kata Allah, maka boleh dia tangguh sampai dia lapang. Ekonomi dia itu makin lah payah, awak itulah mana minta utang. Apa tu? Dia awak ini tahu. Mengamuk-ngamuk ya hantolak. Apa nama pak? Aku dapat utang dah hantolak. Kalau ini dapat utang lepak yang isit ni. Dia tanya kepada tetangga itu ni kan rasuk ni pak. Jadi apa tu ajak ni ya? Mau aku kalau ini menimur kini besok ni aku timur. Itu kalau masuk surga kalau ini dah awak kan menimur. Jadi kata Quran, kalau awak nak minta utang boleh no, boleh. Macam mana caranya? Quran menyebut tengok awak nak ke bokeh awak pintu tu lapang atau no. Kalau ia lapang pintulah kata Quran. Kalau ia lapang macam mana Quran? Maka beri mereka tangguh sampai mereka lapang. Kalau ia lapang dan Quran macam mana lah? Maka jika engkau mensedekahkan itu lebih baik bagimu kata Quran. Potong lain punya rumah, kini rumah pula terjual, makan sambil payah. Kau si kau nak pakai lapak lo. Apa kata Quran? Uang yang payah yang nak dapat minta membayar utang lo, engkau sedekahkan itu lebih baik bagimu. Bukan dek gara kau dah. Aku nak dapat esok, kini besok. Kita itu dah. Kata Quran, kalau awak bila bisa membayar utang dah, maka disedekahkan lebih elok. Cuman kadang-kadang sebahagian kaum pemilih kadang-kadang membeli TV tolok ya, membayar utang dah tolok dah. Kau ni lagi kau zalim namanya pak. Siap-siaplah besok amal ibadah akan diagihkan kepada tukang kodai itu tadi. Kalau itu uang dah itu kita ni bu. Membuat auto-auto dalam rumahnya tolak ya. Membayar utang harus tolak nak. Aku nak lain kau nyobi apa-apa ibu-ibu siko kau dah. Kalau dalam siko kau nak lewat nak utang suak kau dah. Kini kau nak. Pak ya. Bertanya kepada Quran. Tengok. Baca Quran selembar mantap no ustaz. Mantap. Kalau awak pelajari Al-Quran tu selembar tu ustaz, awak baca artinya, awak tengok tafsirnya macam mana ustaz, itu lebih godang pahalunya. Kenapa? Karena dia akan menjadi pedoman. Jadi masalah masuk rumah orang kota din, kalau awak tahu melalui Al-Quran, awak kojokan. Cuma pak awak ini tahu keterangan hadisnya, makanya perlu diterjemahkan oleh ulama tafsir. Jadi bapa caunya boleh Quran tafsir.
Jadi sebahagian orang yang mengamalkan Al-Quran kau togak ya di depan pintu orang. Assalamualaikum. Togak depan pintu. Ikalah dia amalnya ucap salam kau lah Pak. Boleh ke masuk rumah kalian. Tapi dia inolai keterangan lai hadis. Togak ya di depan pintu dicolongnya nak isi rumah orang. Lah dia amalnya lah isi Quran ke tadi lah, tapi salah dalam pengamalan. Kenapa? Karena ada hadis yang menerangkan isi Quran macam mana caranya. Nabi awak apabila ia bertamu ke rumah saudara, maka Nabi tak berdiri di depan pintu. Makanya Nabi awak togak di sebelah kanan, kadang-kadang beliau togak di sebelah kiri. Tok tok tok, assalamualaikum. Ini togak di depan pintu orang tu betul dah. Apalah tu dusunya Ustaz? Kata Nabi awak, kalau awak sengaja menengok isi di dalam rumah orang tu tanpa izin, kata Nabi, kalaulah kalian lempar kepala mereka, maka kalian tidak ada dosa. Itu tepak godak lusunya menengok isi rumah orang ini tanpa izin pun apa? Mundik bahasa awak ini. Dalam hadis lain Nabi menyebutkan kalau kilang cuki matunya kilang berdosa dahnya. Tu te maknanya daripada godaknya. Tapi besok jangan lagi cuki ni batu orang lah itu ni. Koneng lah aku besok. Siapa menyuruh tu Ustaz Junaidi? Ya lah kalau tanggok lah aku koneng lah aku ham. Wow, disebut wajah elok ini. Itulah kiu-kiu daripada godaknya dusunya. Jadi bapa caunya togak. Jadi keterangan itu dari mana Ustaz tahunya Ustaz? Makanya itu diterangkan oleh ulama tafsir kita. Maka kalau ibu nak mewali Quran terjemahan lengkap dengan tafsirnya, itu lebih mantap. Kalau lain wak inok mengerti, maka boleh wak ditanyakan kepada keterangannya lain ulama wak yang menerangnya. Kalau wak memahami tanpa ilmu, pak keliru wak mereka. Itu orang yang membunuh orang, teroris-teroris itu pak bukan nilai dasar Al-Quran, pak Quran dasar mereka itu pak. Tapi kenapa bisa seperti itu? Karena salah memahami Al-Quran. Kamu tahu lah ayat ni macam kau Nabi pankihu nikahilah perempuan tu masna sulasa waruba. Boleh nikah sampai ambil uang sana tu Quran dia bagi apa dalil betul? Nak kata apa-apa. Aku kalau nak ini ke ambil ilmu wak lah kalau dia salah bak dan Quran kalau menyuruh lah. Itu modelnya. Ikut salah faham. Padahal lain bahasanya di ujung tu, apabila engkau sanggup berbuat adil. Kalau tidak sanggup berbuat adil, apa kata Allah dalam Al-Quran? Pawahidah suak sanang jadilah. Kalau suak ini yang bisa adil, menyiksa, maka bodini pun boleh dah, suak pun boleh dah. Jadi nak ngapain Ustaz? Puasa banyak. Jadi jangan awak sampai salah mengamalkan. Jadi Nabi menyebutkan khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian kata Nabi adalah orang yang belajar Quran, mengamalkan isi Quran, memahami Al-Quran, maka itulah orang yang paling elok. Ya Bu ya? Ibu, awak tengok, tahu makna ayatnya, mana larangan, mana perintahnya, barulah awak bisa mengamalkan Al-Quran itu dalam kehidupan awak. Ya Bu, siap itu jangan lupa dibaca Quran. Jangan Quran buamam di atas lemari. Iko Quran kadang-kadang ditengok sekali setahun. Dulu baru ditengoknya Ustaz. Lah datang bulan Ramadan tu baru menengok Quran. Dulu baru menengok Quran, selesai bulan Ramadan berhenti menengok Quran. Dulu baru membaca Quran tu lah lain pula keluarganya meninggal. Sehingga Quran berdobu berkosik di atas lemari awak. Ini pernah berbaca-baca. Kalau ditanamlah pasi di atas berdobu tu lah bisa berbuah pasi. Dek-padekkan banyak dobunya. Jadi baculah Quran. Kalau dapat biasa kocik, tapi setiap air.
Allah Ta'ala itu lebih mencintai orang yang membaca beramal sedikit daripada banyak tapi meninggalkannya, Pak. So kocik tapi toy daripada uang banyak tapi kemudian dia meninggalkan. Baca kocik-kocik tapi toy lancar. Ustaz, aku terbata-bata membaca Quran ko, Ustaz. Berpahalu aku nak Ustaz. Ya terbata-bata pun berpahalu ya. Setengah uang lain uang membaca Quran ke terbata-bata lain uang nak komplain tak. Quran tu kalau nak topik lah tu lah monting baca Quran lah lain pahalu lan bedanya. Lain yang menyebut macam itu. Ina, uang terbata-bata membaca Quran ni dapat disuruh monting. Padahal itu ada kemampuan dia, Pak. Jangan masukkan monting di doa yang kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, fahamkanlah si anu membaca Quran, ya Allah. Boynya petunjuk, ya Allah, agar ia lancar membaca Quran, ya Allah. Jangan disuruh monting lah. Abang dia kerana topik baca Quran, monting dia lah kapal pahala lah baca Quran lah itu tak. Nenek cuba dah. Yang terbata-bata tetap akan diberikan Allah pahala bagi orang yang susah payah membaca Quran. Ya Bu. Jadi malam ko mungkin itu yang nak disampaikan. Lain silap salahnya aku mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Kepada Bapak Ibu sekalian mohon maaf. Silakan kita pulang ke rumah kita masing-masing menikmati anyang-anyang yang lah lain di rumah awak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.